Dadi barong bauk mati. Tumuput matur lantas ring Ida Gusti Ngurah Kusiman. Sing nyidang ngarepin sira. Rangdaning Jero Agung. Dikene-kene asane I Malen sing taen ngaturang canang nang tanding asan. Pragat terubuk gumine. Pragat benyah gumine. Yen mati I Malen pang sepalan mati ketimbang gabeng gumine. Panes basange. Lah, panyake mati. Manut semayan titiang ring Ida Dane sareng sinami, mangkin jaga pacang kakawitin pangundangan druene. Awit mangkin titiang matur kadi daging pangaksaman titiang ring Ratu Ida Dane sareng sinami. Titiang ngundang tan mabates. Yadiatin wenten liak panugrahan dewa, liak aji melajah, liak keturunan napi malih, liak aji mokpo. Mangkin ngiring pacurung matetegan. Dalang Dubiorne mara sasur tiban 35 tahun umurne. Paban nu belek pol nu andih. Elah men ngencanang dalang ini. Man iba bangken dalang lewihan ken iba man nyakitin prana. Menek lepel iba. Kala yen iba ngidang. Leak di negara. Leak di Nusa Dua. Ane joh undang. Macan kot liak dini dalang pejumah pules. Ane po undang tiang bahaya raga ya kedek. Enak sing ngangon ngaben pis wayang ni. Ai nggih. Kemawon titiang mabates lan nenten mabates. Yen berarti mangda wenten nenten wenten sang salah tapi. Sang sapasira, spiritual, kadiatmikan, walian, pangiwa sane wenten iriki ring sajebag Karangasem. Mangda nenten tersinggung, titiang ngundang sang sane nglarang satataing ngimsa karma asapunika. Liak Desa Abang. Desa Ababi, Desa Tentali, Desa Tista. Aku do ada liak di Tista. Ketogak. Di dalam apa? Dalang ini ngundang sing misi matempo awayi abad telung bulan pitung dino. Seumur hidup dalang dugyo keramas ini dari pitung dino. Kala yen nu dalang ini hidup ketelun kalah dia Karangasem. Liak Desa Basang Alus. Nih, pasang misi alas ada liak pasang lahar. Kalau papas dalang ini. Liak Sengis. Liak Désa Simpang, Tatah. Liak Tulék. Wah, maan sing nak ditung-ditung liak, dén. Bumi nu penyah ditu. Sedeng nemenin pengadil bumi ini. Kalau batas pegangan, tukad pegangan. Balian né orina milin kéto, kéto dalang né orina milin kéto sing idang né. Ada nang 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 ada nyamuk teka sakit nang mising gitu. Liak Bunutan. Né mara Liak Bunutan ada Liak Dinginan. Ketogak. Dalang apa? Né apa tulis lagi panitia né cara resep dokter, ah. Liak Banjar Bau tu. Aduh. Liak Désa Banjar Bau. Liak Aman. Wah, liak Daiping itu. Liak Purwakerti. Ini merica ke? Ya, ada liak merica amat pengah liak né. Liak Désa Merica. Yang sepalan sang malih pisan. Bae, bae, liak apa? Wah, kudu ada liak jaban ketogak. Dengak, dengok, sing karuan-karuan. Maya japuk, mon saja pengeliakan abang ini nih. Yén nu dalang né idup ketelun hébat liak abangé. Dasar tiang nempa undangan kadi puniki wantah mintonin pretiman-pretiman Ida Betara inggih punika manusa-manusa sané seneng nglarang ajebit. Pretiman Ida Betara manusa. Pretiman manusa Ida Betara. Sang sapasira seneng ngaé ubit di bumi abangé koné. Dalangné anggon cara. Yén mati dalangné ketelun saja diabang ada liak. Men yén nu dalang idup ketelun, piolas. Ring ajeng sesuunan titiang matur ngayah rahina mangkin. Yén kantun titiang urip ketelun, piolas itu stop, stop, stop saling fitnah ngajak nyama. Né nyama orang bisa ngeliak, to nyama orang bisa ngeliak. Ada nang ngelah keluarga nyakitan gigi. Nunasang si baliané. Halut balian, lantasan balian sedeng jaman now. Balian taruh tamatan SD, penyoané nunas raos makejang magelar pen S1, setuarané tamatan SMA. Ngidih raos kena sing tamatan SD, maan raos kalau raos tapakan. Karuan sing raos Betara bakan. Ning, ni Wayan nyakitan gigi, sing ada lén Selat Pakuan. Mal ban benyo nyimpulang, pisaga ajak benyah, moto tangga penungsa. Malu, malu, malu. Pakai logik iraga idup. Ngangon pengetahuan iraga idup. Percaya diri iraga idup. Do nak lén percaya no, beno pedidi percaya. Oh, iraga sakit karena iraga salah menjaga kesehatan. Simpel itu. Sakit nu mamusuh payu, dobel benyo ngelah sakit. Mapisaga uug sakit tileh, lén mapisaga nyak uug sakit di seger, percaya dalang ini. Sakit nang sakit sirah, mabeluasan to balian. Ning, ané nyakit ené sing ada lén, jemak lantas sipah baliané kaplak-kaplak, nah, kabéhan, plak, plak, plak. Berarti ipah nyakitin to. Penyah benoma ipah. Sing ada lén, ning, mula pangrincin danu ané nyakitin. Matua betul kena. Somah panak neki jangkutin, mémé neki di pojokan salah begitu. Panak ni dong mengurut sosis ni. Mémé ni lantasan aniang paon neki sing dadi raga kita mamatua. Ngudiang ngraos bas bakat gugu, nak bas sing ada ngraos. Bibih mara ngraos. Kala yén bibih nu bibih manusa ngraos kapain percaya. Bobog ada di bibih, saja ada di bibih, bibih celepang nasi, pesu uling di bibih betén tai. Manusa jawané kapain do lipi ngamah lipi. Kala yén saja dalang ini mati ketelun hébat liak abangé. Malih pisan titiang matur, yén nu dalang ini idup ketelun biolas. Wah, Ratu Paduka Betara sané mlinggih ring ajeng. Sang sapasira ja sané nonton iriki, kantun rebat mamatua, rebat maipah, rebat mayama sangkaning raos bas bisa ngeliak, ning bisa ngeliak, tu bisa ngeliak. Madak! Pang saja kesakitan. Pangaptin titiang matur kadi puniki, mangda akur sami semetoné iriki ring jagat abang. Wah, ini.